lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan berwarna-warni. Wih, warna biru, merah, oranye, hijau dan kuning. Wadidaw, mantap sekali ya. Nah, lihat teman-teman, mainannya kotor berlumpur. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang ini teman-teman. Setelah itu kita bersihkan. Nah, kita ambil yang ini dulu ya. Mainan apa ini? Keren sekali kelihatannya. Wadidaw, mantap yang ini teman-teman. Nah, besar mainan kecil. Wih, di mobil-mobilan ya. Nah, motor-motoran juga ada teman-teman. Teman-teman semua jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Wah, mantap. Nah, tembak-tembakan juga ada. Wih, di satu mainan hewan. Wadidaw. Warna hijau teman-teman. Nah, warna kuning, oranye, pink, biru, kuning lagi. Ini dia mainan terakhir, mainan topeng. Wadidaw, lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh. Sekarang kita bersihkan, let's go. Wow, lihat teman-teman, ada air bersihnya di sini. Nah, airnya sangat jernih ya. Ini dia mainan yang berlumpur warna-warni tadi teman-teman. Langsung kita bersihkan. Ada mainan apa saja? Tonton sampai selesai ya teman-teman. Langsung kita bersihkan mainan topeng ini berwarna biru. Kita kucek-kucek sampai bersih. Wadidaw, sudah bersih. Ternyata topeng Iron Man. Widih, keren sekali. Nah, ini dia mobil-mobilan berwarna pink. Kita bersihkan. Wow, keluarlah truk tangki. Widih, mantap ya teman-teman. Dua mainan sudah kita bersihkan. Ini dia mainan yang ketiga ya, berwarna biru lagi. Wah, ternyata yang ini palunya si Thor. Widih, gokil sih. Nah, sekarang yang warna oranye teman-teman. Cihuy, lihat teman-teman, ada truk pembawa mobil-mobilan. Widih, gokil sih. Nah, berwarna hijau kita bersihkan. Simsalabim, keluarlah mobil bus telolet. Widih, mantap-mantap. Nah, sudah beberapa mainan kita bersihkan ya. Ini dia mainan selanjutnya, berwarna pink. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, yang ini mobil polisi. Widih, gokil sekali. Nah, yang ini mobil apa ya? Kotor berlumpur, kita bersihkan. Wih, lihat teman-teman, ada mobil silinder. Widih, wadidaw, gokil-gokil sekali mainannya. Nah, ada satu mainan karakter berwarna kuning. Wah, dingdang, lihat teman-teman, yang ini karakter Iron Man. Definitely not how the Speed Force works. Widih, mantap ya. Nah, berwarna kuning kita bersihkan. Mobil apa ini? Keren sekali kelihatannya ya. Nah, sudah bersih. Yang ini mobil monster. Widih, mantap. Nah, berwarna oranye lagi. Oh, lihat teman-teman, ada jet tempur.
gokil sih. Nah, mobil apa ini? Wih, yang ini mobil balap F1. Wow, mobil tercepat teman-teman. Nah, kita bersihkan motor-motoran ya, berwarna hijau. Wadidaw, yang ini motor-motoran GP. Wih, gokil sih. Nah, ada satu mainan panjang ya, berwarna kuning. Amazing, lihat teman-teman, ada truk kontainer. Ông trời tạo ra địa chấn, phát cái đầu anh là điểm nhân. Wah, mantap ya. Nah, tinggal beberapa lagi teman-teman. Yang warna hijau dulu kita bersihkan. Widih, yang ini kontraktor banyak sawah. Let's get it going. Let's get going. I'm setting up thinking. Wah. Nah, mainan nyamuk yang kecil-kecil dengan teman-teman. Wadidaw, yang ini ada kepala truk. Widih. Nah, satu mainan hewan. Hewan apa ini ya? Kita bersihkan dulu. Nah, lihat ada bunglon. Widih. Nah, ini dia mainan yang kecil teman-teman. Kita bersihkan. Wadidaw, keluarlah pesawat klasik. Nah, yang ini mainan terakhir ya, tembak-tembakan. Kita bersihkan. Wah, kotor berlumpur teman-teman. Oke teman-teman, lihat sudah bersih. Ada tembak-tembakan Nerf gun. Widih. Nah, lihat semua mainan dalam keranjangnya sudah kita bersihkan. Jangan lupa like, comment, subscribe. Sampai jumpa.